Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Sir Well. Salamat sa inyong pagpalangga o pagtudlo sa mo, sir. God bless. Kauban sa imong pamilya. O paglipay sa imong adlong natawhan karon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 60th birthday, Sir Ruel Iwayan. Sir, wishing you more birthdays to come and good health always. Hinaot unta, Sir Wayan, happy ka karon sa imong birthday together with your family. Enjoy lang, sir. Pero hinay-hinay ginagmay kay 60s na ang high blood. Sir, happy birthday and thank you sa tanan kayo, Sir Wayan, ngay mong hatag alang kanamo. Dako kaya mong pasalamat sa imo. Thank you and happy birthday, sir, again. Hi, Sir Roel. Happy 60th birthday, sir, and I wish you all the best. I pray for your always your happiness and good health sa kanunay. And for some reason, I just like to extend my greetings na lang din, sir. I miss you, sir. From all the trainings, laughters, kakulitan. And it's been more than 8 years na, no? Last na tong pagkita personally. So makamingaw. Kauli ko sa kamigin, di man po ko kahapit lagi niya. The same time, matimingan good pod nga wala mo sa inyo balay bila time nga muagi ko. So sa ilo ako, sir. Anyway, I wish na ako diha, no, sa imong 60th birthday, sir, pero saon taman naman pug ko'y mga obligasyon sa trabaho o sa ako pamilya. Sa kadaghan ako kaagi, sir, from our trainings, thank you for being like a second dad sa ako, sa amoa, sa mga pioneers nga mong gitrain from mga sipunon to real professionals na karon, nagkapamilya na tagsa-tagsa. Pero for the longest time, sir, wadjud ka na mo kalimti, especially me. Bisan sa akong duha ka anak, usag gyapon ako na nga bukang bibig nga puhon maging boy scout gyapon sila, same sila daddy. And that reason alone was coming from you, sir, for inspiring us to be better parents, better individuals, not just being better scouts. Mo na i-instill nimo sa mga, sir, sa kadugay-dugay nga panahon. And I don't want to get emotional kay tapos sa trabaho. But anyway, sir, I pray you all the best and I hope magkita tapuhon, makauli ko magrasyahan sa Ginoo, maka-budget makauli ko isla. I hope to see you, sir, and all I wish is may this day be one of your best days in your life, and I will always pray to God sa imong good health sa kanunay together with your family, labi na si imong mga apo. So enjoy the rest of the day, sir. I love you and I hope to see you soon, sir. Once a scout, always a scout, sir. Sir, good morning. Bungsoy day. Gusto lang ko maingon nimo og happy birthday og hinaot baskog tadya nga ma-enjoy nimo ni karon nga adlaw uban nimong pamilya og God bless, sir. Hinaot kita-kita taninyo tanan pon.
Hello Sir Wayan, happy 60th birthday, Mark Anthony Sakal, first batch Eagle Scout 12-001. Hinaot po ta sir nga tagaan kag dugang kapiskay kapaskog sa panglawas sa Ginoo sir, and wish you all the best in life. Again, happy 60th birthday sir. Salute. Hi sir, happy 60th birthday sa imo sir. Una sa tanan, daghan kayong salamat kay isa ka sa nahimong amahan sa unang grupo sa mga Eagle Scout diri sa Camiguin. Dili pud ko maka-apil aning grupuha kung dili tungod sa imong pag-inspira atong way back pa nga nag-eskwela pa ko sa Hubangon Elementary School, sa pag-introduce nimo sa ranking sa Eagle Scout nga maoy mahimong nakapag-engganyo aron maabot nako ang highest nga ranggo sa Eagle Scout. Dako gid akong pasalamat sa imo sir, og dili gid kanako or namo malimtan, ilabi na sa imong mga kabuang during training og sa scouting nga camping nga gakahitabo. Happy birthday sir. I wish you a good health, more blessings to come, o unta daghan pa ka mga estudyante nga matudluan og mapakatawa. Daghan kaayong salamat sir, og sa makausap pa, happy birthday. Hi sir. Sir Wayan, happy birthday. Wish you the best. God bless. To our second father, Sir Wayan, happy 68th birthday. Salamat sa pagatiman, pagmahal sa BSP 12-001 nga murag imong anak. More blessings to come, and wishing you good health. God bless you, sir. Happy 60th birthday sa among ikaduhang amahan, Sir Ruel Wayan, gikan sa 12-001. Pioneering Eagle Scout in Camiguin, ang imong binata Michael ang saa. Wishing you good health always and more birthday to come. We love you and see you soon. Happy birthday, Mama.